nang tomiyawo nin sajlano thikya hangai saklai dika abagai jungbo joto news channel ro nugui manka nin sajlano thikya hanai awai khlaijak nangtam ni bagai sakbai thangmiya nin sajlano thikya hanai awai khlaikya ani saranya ang thikya hanai sama karan khe doctor ole din saja bo operation khaikana bo banchiya tai mokol lobo kuliya nugliya hanai nga bo hama chnai miya pora thuk thuk che abunok thikya no hanai ang bakhawan thuk ang thikya hanai ang no awai khai media ro ni kundus kore ang no thikya bo abu kuno ko ba se banchi tongo bo tabu je hama ku to hanyo thikya bo nori rakhanyo ko thunyo le din doctor simi saya kota ego tabu bahai nin sajlani condition ro bahai an sajala tabu kai phun chok pai juga o je bithiro romani bisingte te kichi sale phule kung hakya pu ang haipan thikya hne ang ani ri ro joton ru sibe kharai ni noro lai manu rum jama bang thikya ne 이거 틀어보라자 날베지 je butakuru opres kaling je butakuru bo deras kanja ka genje ka jabu je chumui toman hospital a deras no ka chuti mi khugoi pen kani ka ba hikata bono nga ngo sunno tini suna chui pano katal khari hosin hne ang sura nai mene nga ang wang chuka ra darano ranya bu por jani bo kuthei chok pa nyo hne am bi ri ro je toman jo to nei ko rungja rungui ton ba kita pora won hne tabo abu jotoni sajla bo hospital toni to jibiwa tabo ningin sajla no besawai phainen bagai lukuro ni tuni chuba jura nangi to nango bela ke chuba chung nango ang lukuro tabo ro khaise bo banchi hanyani ga hastini nai tuni lukuro no nin buthak ditan ko kasar mutong nin sajla ni bagai ancerani bagan ko kasar musungo noro bono logire di je bobe class miss por nai ro no jibin stavro no sawo thanel ni bagai yakti chadi jasti nai di je bono hamjagi tongnai ro bono support khaidi tai sungno bo khaidi sung noro logire khache sung phanmana bole noro logire ya ka sung phanmaya sung যেদিন আমরা হসপিটাল তুলাখা থানিয়ে না আফরো ডক্টর নেবে খাপি তাম সাজাকা ডক্টর ওকে ছাও যে মোহনপুর তলাংমানি কা মোহনপুর হতে বনে জিবিলি হকা গার তলাং দাতিব কুই মালিয়া কে বন তো খুচু খুচু জাতে জার খাইছে বর্তে খাnya কা বাতে দ লাক্সন খা সাইমলে তা বেরান দগো আফরো কা তো ও যে ও সালন রুমানি কে পুরা গুডি ন টংরো মুসি মা টংলায়ু বন last no le khabin berano pora thui hui thamike po ka moklobo thui ka sai tongkhani sau ang khai bono ko thunyo an chuang bo te thange heli ang bin ole din ri ru chi be ke jotno banji ya bo ta je panani banji ya ike tabu sibe te kichi sa ko mani bising te hama thung hai bo abu busuk jor te bo phanyo abu isoron china ang tai sai malia media ro ni kun dos kure abo ang no pora kthunyo ni bonang bini ikono hukusi beke biro doctor okan no sir saka bo oma haite banchiliya nage thijang already ama hair sir saka mane boro to thichu ka hni to suno saya ko nga haipa no je ko operation no ko mani kai te kas khaya beran ro ni chata operation khanin bagen ok salai jana lekya saka gatam sa bas hamani adino bithi khaimaliya khani nai men joh joh a doctor obono operation khani hni hakya ole dino tia no jotono nga haipa khaimali yakni sau bono ga abon ba ganyang bo ko thunyo nyang ang bo sana wam chu ganyang bo ko thunyo ni ma sakata nga tabus jora tei tam update mani to tabus jora ka to phun chok pa ju ka kichi sa hama ko bithero mani bisingte salan rote her mani bisingte kisa thok thok hakya ko abar salan role asung na ya salan ke na ya se nga omiyang puno sokok jagro nugu san bakate thisi sunto nugui manka nin seraji mangfli video robo aro nin seraji mokolok bo feeling man jinuglia ga tabuk sujor ku inge bir mokolok feeling jak naki bo ma haira kumi to feeling jak je o je nogo tu mani amti go mokol nogo ba amti nyo ko hospital ba amti nyo kang adong ni hinga yang ti mokol ko mukti chosoro muta nga miya ba sai ka ba hayo ado nang ano mokol feeling ke phunuk de kaga se benjon ka thangni wan chuko ni chamani bo mukti chosoro muka mukti hu ta ba ta ado ang nogo thangka do ta ja haye ni sai ka ba hikata am suno amsu tik bo mane nang bahai ma tong bo sai je man tong nin ko khanai je tong mana bo jata bin mokol ti mukti yori tong mani afuro
angke bono wang sugo bo jotono bin bakar jotono ketang bo an korang khananya tong ke yang matro bokrok sini bin kun hana kas khaliya pura kethi bai baksanta angke jotono bakar ko kemanto ke bo bahai kele ang kok suga bo mukti josorum ba obuno ang kaseu kota hingga bahai tabu kaham treatment ni khangkai nini sajla ta sakki filman hinna bu khaka iya pihni wang sukta kaham ngan ni taksu dora to kisi kisa seu ke haju ka kai ba ishora tam khanya semiya bono lukoron suba sunang tam taborang pusa to pai bisuka bin sago mano taksu dora bo thangi tongo ke bui taku bukhuru nile busole subai manba abon lukoron thanang ma ko keta lasi kiri phamte chukliya ke je u bono je ri hini o je talang na sonjoy bini bo bul tongo do thaban thaka nga thaman bisute bo guardian ya phari hoga chakhumta kamche ka hoga asukunu amti porbele mangala khumta bo ta kichi se yang naro haikumu nga sumote ha sak thare naimang khumu ta se ka hamu khumu ka hai ni wang chukta je u bonai rono bo phiyo gya sung jesparang tu sung phiyo gya sung jotono yakti sawoi sung pal khai marom lai bong bang sasti kotor mar nai phiyo gya bong na phiyo tai su gya tabu sujor saja maka sab borgo bunai tak se jora to sai me yakhu bunai rono ngai berini garjin no bai aing berini garjin je aing bunai rok bai puja ni kai to mani abrok bai aing borok bai kunu kaham hame ko ro sala ja kan yang bakha pe sai me ngai tabuk to nini sajla to kifil phani nok chubo sunai to amno tui pai thago tamo ko ksana ni musung hasteni lukoromo hasteni lukorona ang ko ansarani ba nang chuba so ta se ta kisi sa khobor sokai juga kai ba an bakhate ha srang to hajo kata mane u lukoro kise misa suba man bisunti pano te kisi salangwa ishoro bo washa dorti bono yachak situ tabu sujor nong yo anseni kebo MLA minister ha kebo EMN disiro phai nong kun kok biti rok su sapekya ko kya na sapang kala kaya ko asura ngabong nang tam ko kasanai bong no bo ani nong nu khung phai nai thiji tai sunga bo kisa phan di ko bitir bo kisa bahai khani ni sapanyang ko nong nu khung ka bom ha ki choli tongoni si nong nu khung ka labar kisa to ka wo ri ro kisa ni sapta gula kam thon rawi ko sori tong gula ka ganam ba sai bo bisi kam khani ya ba man kisa mi sai nok ro mi samuro buni kam ro khai mi ata ante kan choli tong ka si answer mang ni ta mo ka kursu aba karata nambe hasta lo korong punya an sadar me thya ne to mane ini tasha ta ka hamu ma ka heng khabar mane joto no ko nyam sungu kisi subasu rijabadi tai obna no romna ni bagai a koi tomong hasteni lukorok morong chuba chukla ke kedin sajla te kifli phai nan mor khakai to lukro subasuri khaiba hanisla ani sajla tasha ya naro sungbai phen ke matong